Адӕймаг сабибонтӕй нырмӕ исты хъуыддагыл хӕст куы уа, уӕд уый хорз у. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Цыколайы фыццӕгӕм скъолайы дӕр. Уым скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц шахмӕттӕй хъазыныл. Ахӕм фадат сын фӕзынд национ проект Ахуырад-ы фӕрцы. Къорды архайынц райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй сӕхи фӕлварынц ацы спорты хуызы. Ныридӕгӕн сӕ амонынц 100 ахуыргӕнӕндонӕй фылдӕры. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы къорды сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц шахмӕттӕй хъазыныл, архайынц хъазты лыстӕг сусӕгдзинӕдтӕ базоныныл. Цымыдисӕй хъусынц сӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Йӕ алы дзырд дӕр ын зӕрдыл бадарынц, цӕмӕй дзы спайда кӕной фӕстӕдӕр. Се хсӕн Датеты Сӕрмӕт дӕр ахуыр кӕны цыппӕрӕм къласы. Сӕрмӕты рагӕй фӕндыд шахмӕттӕй хъазын базонын, ныр ын ахӕм фадат фӕзынд. Кӕд цыбыр рӕстӕг ахуыр кӕны ам, уӕддӕр бирӕ хъуыддӕгтӕ базонын йӕ къухы бафтыд. Шахматти берӕ чидӕртӕ базудтон. Например, ке ферзь ӕй тӕккӕ хъаурӕгиндӕр фигурӕ. Парти ку райдайа, уӕд ходгӕнгӕй мӕнӕ хатӕн. Къорды сты дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Семӕ кусы фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг Гуцъунаты Юрий. Дыууын ӕхсӕз азы дӕргъы архайы сывӕллӕтты шахмӕттӕм ӕмхиц кӕныныл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй шахмӕттӕм ахӕм ӕргом кӕй аздӕхтой скъолаты, уый йын тынг ӕхсызгон у. Сабитӕн ацы спорты хуыз ӕнӕмӕнг хӕссы стыр пайда. Сӕ память шахмӕттӕ развивать кӕнунцӕ хъӕбӕр хуарз, сӕ логикӕ дӕр, сӕ мышление дӕр, удта усидчивый дӕр кӕнунцӕ. Шахмӕттӕ хъӕбӕр берӕ гъуддӕгтӕбӕл ахур кӕнунцӕ, цӕмӕй уонцӕ лӕмбунӕг, еума хатт дӕр зӕгъун, цӕмӕй сӕ уроктӕбӕл дӕр фулдӕр бадунцӕ. Сывӕллон цас раздӕр райдайа шахмӕттӕй хъазынмӕ арӕхсын, уыйас хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъы Юри. Нӕ базонынӕй ӕмӕ нӕ сарӕхсынӕй мачи тӕрсӕд. Алли гъуддаги дӕр бауарзун гъӕуй любой вид дӕр. Ку нӕ уарзай, уӕд насильно ба куд фӕццӕунцӕ, нечи си рауайдзӕй. Желание имӕ ку сувӕллонмӕ, уӕд нӕ базоннӕй, тӕссаг нӕй. Так что любой сувӕллон дӕр ахӕсгӕ хъӕбӕр хуарз кӕнуй, ма ӕй ахурбӕл дӕр, алли гъуддагбӕл дӕр, ӕ поведенибӕл дӕр, алцӕбӕл дӕр комкоммӕ сбӕрӕг уй. Сабитӕн ахӕм уавӕртӕ фӕзындысты федералон программӕ «Современная школа-йы» нацпроект «Ахуырады» фӕлгӕты. Нӕ республикӕйы 110 ахуырадон уагдоны фӕзынд шахмӕтты уазӕгуат. Уый руаджы ацы спорты хуыз парахатдӕр кӕны, стӕй йӕм сывӕллӕттӕ дӕр рӕвдз фӕцахуыр вӕййынц. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.